АллахӀа дуьххьара кху латта букъа тӀе ваийтина элча вара Нухь. Дуьххьара Адам-пайхамарал тӀаьхьа кху латта букъа тӀехь ширк даьржина, Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, Делаца накъост лацар даьржича, аца АллахӀа и адам ша цхьаъ варе кхойкхуш, дехар, кхайкхар, дерриге Ӏибадат шега цхьаьнгге бен хила йиш ца хилар хьоьхуш, ваийтира дуьххьарлера элча Нухь кху латта букъа тӀе. Еха хан чохь болх бира цо шен къомаца. 950 шарахь нахе дине кхайкхира цо, амма цуьнца ийман ца диллира, цунна тӀаьхьа ца хӀоьттира цхьа кӀеззиг адам бен. Дийнахь, буса, къайлах, къулах, массо а агӀор бора Нухьа цаьрца болх. Аццул еха хан чохь, аццул хаддаза бинчу балхаха, цуьнца ийман диллина тӀаьхьахӀоьттинарг, Къуръано вайна ма-дийццара, кӀеззиг адам бен дацара. Шен чуьра доьзалхо а цхьаьна, цу хӀаллакьхилчарна юкъахь витина вала дийзира Нухьан тӀаьхьара хӀордкеман тӀе. Ткъа Нухьа бечу балхах, цо шаьш шайга кхойкхучу цу динах, и Дела цхьаъ варе, цу дерригенаха ийман ца диллар сов, уьш мелхо Нухьах кхарда а кхаьрдаш, цуьнан тӀе бес-бесара цӀераш кхуллуш, и Ӏовдал хеташ. Иштта хилар церан Нухьан дуьхьал долу жоьпаш. Дех дӀа дийцар. Ткъа массо а агӀор ша цаьрца болх бинчул тӀаьхьа, цхьана а агӀор и шен къам, и шен нах дине бахка ца гӀертий шена билгалдаьллачул тӀаьхьа, 950 шарахь, мел кӀезиг хӀума дац ахь ойла йича, дийнахь, буса, къайлах, къулах дийца ваьлча. Шена а кӀордо, ладоьгӀучунна а кӀордо, кӀордийна а, ийман дуьллу хан а ма ю. Ткъа аццул хан чохь, аццул еха хан чохь Нухьан кӀорда а ца дира, я шен кӀадвалар а ца гайтира, амма Делан омра кхочушдеш бех болх бира цо. Еха хенал тамашийна дерг ду, цо и болх муха бира Къуръано вайна дуьйцург. Дийнахь, буса, къайлах, къулах. Ас дерриге хьолашкахь, цкъа рузбан хьалаволий хьехам бой, я дийнахь цкъа гӀовш тухий, я кӀирнах баттахь цкъа охьахууш дацара цуьнан дерг. Мелхо дийнахь, буса а дуьйцуш, къайлах а дуьйцуш, нахана гуччехь а дуьйцуш, массо а агӀор цо кхайкхадарха, тӀаккха а цуьнца ийман ца диллира, кӀеззиг наха бен ур-атталла шен чуьра доьзалхо а цхьаьна. Шен чуьра цхьаъ доьзалхо цу хӀаллакьхуьлучу нахана юкъахь витина, хӀордкеман тӀе вала а дийзира цуьнан тӀаьххьара. Ткъа и дерриге хан, ерриге хан дӀаяьлла, оцу еха хан чохь болх бинчул тӀаьхьа, билггал шена гинчул тӀаьхьа, кхин шен къомах ийман дилла стаг ца воллий, Дала а шега хаам бинчул тӀаьхьа, оцу ийман диллинчара бен кхин керла ийман дуьллур дац хьуна цхьаммо аьлла. ТӀаккха Нухь, فدعا ربه أني مغلوب فانتصر, аьлла, Деле ши куьг айбира. Шен Деле доьхуш, فدعا ربه, шен Деле доьхуш ши куьг айбира цо, أني مغلوب فانتصر, со эшна, со гӀорасиза хилла, со кӀелвисна, со массо а агӀора гӀело йина витина хӀокхара, فانتصر, орца валий, гӀо дехьа суна, я АллахӀ, аьлла, Деле ши куьг айбира цо. Доцца шина дашаца доӀа деш. ТӀаккха АллахӀ дукха сихонца цуьнан доӀанна жоп луш: ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Оха дӀайиллира цуьнан стигланаш хиш охьаӀенош. وفجرنا الأرض عيونا, лаьттанаш дийкъира оха и хиш буха дуьйлуьйтуш. فالتقى الماء على أمر قد قدر. И стигалара охьадоьхуш долу хи лаьтта бухалара хьаладуьйлуш дерг шена Дала кхел йина долчу хӀуманца цхьаьнакхийтира. И дерриге халкъ хӀаллакьхилира. Хетий хьо, хӀаллак муха хилира, Ӏазап муха делира АллахӀа? Ӏазап муха делира АллахӀа? Кху дерриге дуьнен тӀехь, го баьккхина оцу латта букъа тӀехь, цхьа Нухь-пайхамар хӀордкеман тӀехь доцург кхин цхьаъ са долу хӀума дийна ца дуьтуш, дерриге хӀокху латта букъа тӀера хӀума хьаькхна дӀадаьккхира. И стигланаш хиш охьаӀенош дӀа а йиллина, латтанаш лелхуьйтуш, бухара хиш хьаладуьйлуьйтуш, Дала кхел йинчу хӀуманна тӀехь, и стигалара догӀу хи, лаьттара хьаладолу хи вовшах а тоьхна АллахӀа, и хи хьовзийра хӀокху дуьнен чохь, уггар лекха лам цхьаьна хи буха а боьдуш. Кхин цхьана де кӀелхьарвалар цхьа а меттиг бан а боцуш, Нухь-пайхамар царна цу хӀордкеманна хьалаваьллачунна а бен. Хьуна хаийла, и хӀордкема хӀинца а долуш дуй. И хӀордкема дӀа ца даханий, и хӀордкема хӀаллакьхилла дӀа ца даьллий. Даллахь, хьуна ма мотталахь, до цхьа сонта нах, хӀордкема, Нухь-пайхамар хӀордкема гучудоккху шаьш бохуш, лаьмнаш Ӏохкуш лелош долу Ӏовдал болх ас буьйцу. И дац хӀордкема. ХӀордкема хьуна, хӀордкема Дала бохучунна тӀехь хьо нисвалар, элчан суннатан хӀордкеман тӀе хьо хаар, цуьнан билет ахь эцар, и ду хьуна тахана долу, кӀелхьарволийла долу, кӀелхьарволуш долу хӀордкема. И ду тахана кху умматан кӀелхьарволийла хӀордкема. Хьуна ма мотталахь, Нухь-пайхамар хилла долу хӀордкема дечках дина, и латта буха дахана я хӀаллакьхилла, я дахка а делла, дӀадаьлла, и цул тӀаьхьа кхин кӀелхьарвала хӀордкема дан а дац. Нухь-пайхамар къам кӀелхьардоккхуш долу хӀордкема дара цуьнан замангахь, цуьнан къоман, цуьнан къоман кӀелхьардаккха АллахӀа цу Нухьанна делларг. Амма хьуна а ду хьуна и хӀордкема АллахӀа делла кӀелхьарвала цу Делан Ӏазапах. Цу Делан Ӏазапах, Делан Ӏазапах кӀелхьардоккхуш и адам, АллахӀа делла долу и хӀордкема Нухь-пайхамарна билгало а йина, и элча хилар гойтуш билгало а йина АллахӀа делла долу и хӀордкема, и хӀордкема цу Делан Ӏазапах кӀелхьарвала хьоьгахь долуш ду хьуна. Делахь а, хьо цу тӀе волий я ца волий, и ду хаттар. Хьо волий цу хӀордкеман тӀе, я хьо юьстах вуьсу Нухь-пайхамар шен кӀанта а цхьаьна ма-виссара. Шен кӀанта а цхьаьна ма-виссара, хӀун элира цо? Со долу лам буьххье вер ву, со цигахь кӀелхьарвер ву. Нухь-пайхамар элира цуьнга жоп луш шен кӀанте, шен кийрара бала балхош, узамаш царний шен аз ийзош, Нухь-пайхамар элира цуьнга: «اركب معنا, тахаахь тхоьца, хьалавалахь тхоьца», аьлла. Тахана кӀелхьарволийла яц хьуна, хӀордкеман тӀе ваьллачунна а бен аьлла. Кхечу агӀор кӀелхьарволийла яц хьуна цхьанна кепара аьлла. Хьуна моьтту хир ду, Делан Ӏазапах хьо кӀелхьарвер ву, цхьанхьа догӀа догӀу, вукхахьа мохк бегабо аьлча, хьо дехьа-сехьа махка иккхина, сиха дӀасаведда, дӀасавахана, я цхьа цу тайпа дерг кӀезиг хуьлучий вахана, хьо кӀелхьарвер ву, волийла яц хьуна Делан Ӏазапах, кӀелхьарволийла яц хьуна, хьо цу хӀордкеман тӀе ваьлча а бен. Хьо цу хӀордкеман тӀехь кӀелхьарвала гӀортахь а бен, Делан Ӏазапах кӀелхьарволийла яц хьуна. И билггал шен хьокъехь шеко йоцуш дерг ду хьуна, Делан Ӏазапах кӀелхьара хьо валлур вац хьуна. Нухь-пайхамар кӀантана а ца моттара хьуна, тахана хьуна а ма ца моттара, ша цу Ӏазапо дӀахьарчор ву. Дукха чӀогӀа дог тешна волуш хьаьдира иза, лома тӀе хьал, Нухьаца ца волуш цу хӀордкеман, кхузахь ю хьуна кӀелхьарволийла, хьалавала тхоьца аьлча, шен ден къамел дохош, шен ден къамел букъ тӀехьа а дуьтуш, вуьшта аьлча, дерг хӀун дара хаьий хьуна? Делан омра дара цо дохийнарг, Далла муьтӀахь хилар дара цо букъ тӀехьа диллинарг. Цуьнах кӀелхьарволийла, и букъ тӀехьа а диллина, кӀелхьарволийла яц хьуна, тахана хьо хӀинца кху хӀордкеман тӀе ваьлча а бен бохуш, Нухь бетташ болу шега мохь, и и мохь ца хезча, мелхо а моьттуш цуьнан, тахана хьуна а ма моттара, шен кӀелхьарволийла ю, ша билггал тешна волуш шен даг чохь, ша кӀелхьарвер а ву цу Делан Ӏазапах, цу хино дӀавахьарх ша кӀелхьарвер а ву, лом буьххье ваьлча аьлла, Нухь-пайхамар тӀаьхьа бетташ мохь битина хьалхьадира иза лом, амма Нухь-пайхамар шен бӀаьргашна а гуш ваьхьира иза цу хин тулгӀено. ДӀахьарчийра иза дукха сиха, цу хин тулгӀе тӀаьхьа а кхиъна, дукха сиха хьарчийна, хӀаллаквина ваьхьира иза. Волийла яц хьуна Делан амранах, Делан балхах, Делан Ӏазапах кӀелхьар, Делан мекарлонах кӀелхьар, волийла яц хьуна цу Делан балхах, цу Делан муьшах хьо тасавелча бен, элчан суннат аьлла цӀе йолчу хӀордкеман тӀе хьо хиъча бен, кхин цхьана а кепара кӀелхьарволийла кху замангахь а яц хьуна. КӀелхьарволийла, Делан Ӏазапах кӀелхьарволийла, иза АллахӀа Къуръан чохь йийца ма йийцина вайна. АллахӀа ша Ӏазап лур долуш вац хьуна аьлла, ша Ӏазап лур долуш вац хьуна царна аьлла, وأنت فيهم, хьо царна юкъахь мел ву. Хьо дуьнен чохь мел ву, ша хьан къоман, ша хьан умматан Ӏазап доссор дац хьуна аьлла, АллахӀа хӀордкема дар делла. Амма и тахана хьуна юкъахь вац, тахана и хьоьца вац, тахана иза кху латта букъа тӀехь вац, и латто дӀахьарчийна, цу латта кийра виллина и сийлахь элча. ТӀаккха дӀадели и хӀордкема, АллахӀа кхин цхьа аьтто а, кхин цхьа хӀордкема а дитинера, и цхьа хӀордкема юьстах даьллехь, кхин цхьа хӀордкема а дитинера, ша юха а хьан умматан Ӏазап лур долуш вац хьуна, хӀай Делан элча, аьлла, АллахӀа юха а дитинера, кӀелхьардовлийла цу умматан, цу адаман, цу бусулба нахана кӀелхьарбовлийла, юха а йитинера АллахӀа, وهم يستغفرون, уьш Деле гечдар доьхуш мел бу. Уьш Деле астагӀфируллахӀ бохуш мел бу. Уьш Деле أستغفر الله وأتوب إليه бохуш мел бу. Ша царна Ӏазап лур долуш вац хьуна, АллахӀан дешнаш дара уьш. ХӀордкема дара иза, цу Делан Ӏазапах кӀелхьарвала хьо лууш валахь, хьо тасавала безаш болу муш бара иза. Цу Делан Ӏазапах хьо тешаме хила лууш хьо валахь, хьо тӀехаа дезаш долу хӀордкема и элчан суннат дара, и элчан суннат ахь лардар, хьайн леларца, хьайн къамелаца, хьайн Ӏамалца, хьайн гӀиллакхашца, хьайн амалшца, хьайн чохь а, хьайн лулахошца, хьайн балха тӀехь, соьма тӀехь, массо а хьолехь а ахь лардан дезаш, цу элчан суннат, цу элчан суннатехь хьо ваха везаш, и дара хӀордкема, хьо кӀелхьарвоккхун долу хӀордкема Делан Ӏазапах. Делан Ӏазапах хьо хьалхавоккхун долу хӀордкема хьуна тахана диснарг и цхьаъ бен дацара, шолгӀа дерг иза, и тоххара юьстах даьллера, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху латта букъа тӀехь лелаш и хилар. И латта букъа тӀехь лелаш волуш, ша хьан умматан Ӏазап лур дац хьуна АллахӀа аьлларг, иза дӀадаьллера, делахь шолгӀа кӀелхьарволийла адаман, шолгӀа лаца муш адаман, шолгӀа тӀехаа хӀордкема цу адаман иза диснера, وهم يستغفرون, уьш Деле гечдар доьхуш мел бу, уьш Деле тоба дина доьрзуш мел бу шайн къиношах, уьш юхабовлуш мел бу шайн боьхаллах, шайн Ӏасаллах, уьш Деле астагӀфируллахӀ олуш, أستغفر الله وأتوب إليه бохуш мел бу, ша царна Ӏазап лур долуш вац хьуна, АллахӀа бахара. А дуй Ӏазап тахана луш лаьтташ гуш хьуна, делахь тӀаккха маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? Билггал, билггал уммат и истигӀфар деш дац. Билггал уммат кхачо йолуш и астагӀфируллахӀ бохуш дац уммат. Тахана хьуна дӀахьаьжча умматехь болу баланаш, АллахӀера Ӏазапаш бес-бесара диссадо, лаам лаьа вайна иза керчо, хьийзо, иза зер ма ду, иза зер хила йиш ма ю, иза Делера вайна йолехь вай совдаха, даржехь лакхадаха хила йиш ма ю, хила йиш-м дукха хӀуманаш ду, хила йиш хила-м дукха хӀуманаш ду, делахь вай тоххара дех билгалдаьккхира, и хила йиш дерг, и хила йиш дерг, и Дела хьо зеллал ийман долуш волуш хьо бохуш дуй ахь иза, и Делера зер хила йиш ма ю. Дуй хьан хьал, я вай хьал, я вай къоман хьал, дуй вай хьал, АллахӀа вай къиношах цӀена долуш, Ӏасаллех ларлуш долуш, Дала хьарам динарг Ӏаддитина долуш, Дала Делан омрах тасаделла долуш, элчан суннат лардеш долуш, цу хӀордкеман вай хевшина долуш, тӀаккха АллахӀа вай йолехь совдахархьама, къематдийнахь даржашкахь вай лакхадахархьама, вай зуьш, вай зуьш вайн тӀедохкуьйтуш баланаш ду аьлла, цу агӀор тида агӀо карабой хьуна цу юкъахь, дуй вай хьал аьлла хетий хьуна, ду вай хьал аьлла, иштта вай цу кепара ийманца а, Дала бохучунца а, АллахӀа хьарам динчух ларлуш а, АллахӀа омра дина тӀедиллинарг кхочушдеш а ду аьлла, элчан суннат лардеш а, бидӀатах генадевлла а, ширк ширк Ӏаддитина ду аьлла хетий хьуна, тӀаккха вай ала а ала, вай зуьйш ду Дала ала. Хетий хьуна вай хьал иштта ду аьлла, я хьал ду те вай нийсса бӀостанехьа, нийсса бӀостанехьа, муха ду хаьий хьуна нийсса бӀостанехьа дерг? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш: «في هذه الأمة», хӀокху умматехь хир ма ду аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш шен асхьабаш, дуьйцуш цо: «خسف ومسخ وقذف», хир ма ду хӀокху умматан тӀедуьссур долу баланаш, хир ма ду: «خسف ومسخ وقذف», латтанаш такхар, латтанаш такхар, адам маймал суьрте дерзадар, «خسف ومسخ وقذف», стигалара тӀулгаш тохар, цу кепара Ӏазапаш хир ма ду хӀокху умматан аьлла, Элчано дийцинарг. Хьолаш цу кепара дерг долуш ду, амма хила йиш ма яй иза, вай я зуьйш, вай даржаш лакхадогӀуш, хила йиш ма яй уьш, Дала вайн тӀедохкуьйту баланаш. Дика ду, хьажалахь, хӀокху тӀаьхьа дохург вайгахь нагахь дацахь, тӀаккха вай туьдур ду иза, хила йиш ю иза, и Делера вайн зер аьлла. ТӀаьхьа дохург хӀун ду? Асхьабаша хотту тӀаккха: «ХӀай Делан элча, хӀай Делан элча, маца хир ду цу тайпа долу хьал?» аьлла. Элчано жоп ло: «إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور». Ши хӀума дуьйцу элчано. Доьху ас хьоьга, ойла е, хьайлахь ло хьайна жоп. Дуй хӀара ши хӀума вай къоман юкъахь я дац? Дац и ши хӀума вай къоман юкъахь ахь бахахь, со хьоьца берта вогӀу хьуна, со хьоьца хьан къамел тӀе вогӀу хьуна, вайна тӀехь лаьтташ дерг тӀаккха ду-кх иза Делера зер аьлла. Нагахь хӀара ши хӀума вайна юкъахь долуш далахь, хьо къера валахь, вай къоман юкъахь хӀара ши хӀума долуш ду аьлла, тӀаккха хьо къера хила иза Делера Ӏазап хиларца, хьуна и ала къаьхьа далахь, хьуна и ца лаахь, хьо хила цуьнан къера. ХӀун ши хӀума ду и шиъ? «إذا ظهرت القينات والمعازف», нахана юкъахь даржахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эшарш лекхар, эшарш лоькхуш совбовлахь нахана юкъахь, и эшарш ладегӀар, и эшарш лекхар совдалахь нахана юкъахь, цхьаъ ду хьуна, дуй иза вай къоман юкъахь я дац иза? Дуй вай къоман юкъахь я дац иза? ШолгӀа дерг: «وشربت الخمور», корта бахош долу хӀума наха лело даккхахь, и нахана юкъахь даржахь, и ши хӀума ду хьуна. Эшарш нахана юкъахь, эшар лоькхуш нахана юкъахь, къоман юкъахь совдалахь, корта бахош долу хӀума наха дукха лело долалахь, царна хир долу Ӏазап хӀун ду, хӀай Делан элча? «خسف ومسخ وقذف», царна стигалара тӀулгаш тохар, уьш хьакхий маймалийн суьрте берзабар, церан латтанаш такхар хир ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп хьуна хьайлахь дуьту ас хӀинца. КхидӀа, кхидӀа ахь хьайна лохьа жоп. ХӀинца ду иза, вай къомехь лаьтташ дерг ду иза аьлла хета хьуна, иза Делера зер, вай ийманаш чӀогӀа долуш, Дала бохург чӀогӀа вай лардеш долуш, хьарамчух чӀогӀа вай ларлуш долуш, Делан омра кхочуш чӀогӀа деш долуш, элчан суннатехь чӀогӀа вай долуш, бидӀатах гена долуш, ширках ларлуш долуш вай долун дела, Дала вай зуьйш ду аьлла хета хьуна, я хӀара къинош вай къоман юкъахь долун дела, диссийна долу Ӏазапаш ду аьлла, муьлхачу агӀор туьду ахь, мича агӀор хаьлла хета хьуна цу хаттаран жоп? Жоп хьуна хьайлахь дуьту ас, ас цхьа а хадам ца беш, я сацам ца беш. Хьайлахь дуьту ас, элчан хьадис ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалла хьуна гуш ма-хиллара ду. ХӀинца кхидӀа дуста ахь, жоп хьуна хьайна карадехьа, муьлхарг ду цигахь жоп? Элчано ма-диццара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-диццара, цу кепара хьал, цу кепара Ӏазап царний, цу кепара хьал хуьйцало адаман юкъахь, цу кепара хьал хӀутту доссадо АллахӀа адаман тӀе. Дийца а дийцина, дийца а дийцина элчано хьуна, хӀара тайпа долу хьал хир ду шуна, нагахь хӀара-хӀара шуьгахь хилахь аьлла, хӀара-хӀара вайн юкъахь хилча и гучудаьлча, хьуна гуш ду-кх хӀинца долуш долу хьал а. Хьуна гуш ду-кх долуш долу хьал, эшар лакхар, моццул даьржина вайн юкъахь, моццул цуьнга ладегӀар даьржина вайн юкъахь, моццул хӀун ю ца хуу керст яхкелла гӀазкхий цхьаьна вай махка хьаялош, моццул цунна деккхий, харжанаш еш даккхий, ахчанаш духкуш, хийла чу ваха хӀусам йоцуш, меца Ӏаш нах, и дерриге кӀел а дитина, цу яхкеллачу гӀазкхашна, цу яхкеллачу цхьа дин доцуш шаьш хьанах схьабевлла ца хууш болчу нахана ахчанаш а дуьхкуш, дац и вайн юкъахь долуш долу хьал? Ас стен? Эшаран, эшар локхучий гулбеш, эшар локхург валош, эшар локхург аццул вазвеш, цу эшар локхучун аццул дӀагуллуш, цу эшар локхучун аццул цуьнга ладугӀуш, аццул цунна тӀегуллуш, и дерриге хьал зударий а цхьаьна, буьйсанна юккъахь цхьаьна зударий а цхьаьна арабовлий, цу метте дӀа а гуллуш, цу жиний, цу шайтӀан бений дӀа а гуллуш, юххана цӀа а боьлхий, мохь бетташ суна, жин чу даьлла суна, бозбанчалла лелийна, ца лелийна, хьо хьой ду жин, жин, хьо хьой ду жин, жин хьох кхералур долуш, хьо гуш долу жин ду, важа ца гуш жин ду, ши жин юкъара башхалла иза ю, кхин башхалла яц. Иштта лаьцна долуш долу хьал вайн юкъахь, корта бахош долу хӀума мел ду вайн юкъахь, корта бахош долу хӀума бес-бесара, церан цӀераш ца евзаш хьуна, хӀинццалц декъа цхьа молуш ерг яра, цул тӀаьхьа цхьа корта ца бахош ю бохуш тӀе аьппаш буьтуш молуш ерг яра, хӀинца цхьа гуттар а кхечунна тӀе девлла молуш, молханаш, бага кхуьйсуш, ва мотт-кӀел массанхьа мел дуьйцуш бес-бесара, юьйца а ца хезна, цӀераш ца хууш йолу хӀуманаш, ерриге корта бахош, и дерриге дац вай къоман юкъахь, вай махкахь, вай махкара арахьа дехаш долу вай къоман юкъахь лаьтташ долу хьал дац иза. И вай къоман юкъахь бен дац бохург дац сан, делахь вай къоман лазам бу вай буьйцург, вай къоман юкъахь долуш долу хьал ду хӀара я дац. ТӀаккха долуш долу хьал делахь, и хьал адаман юкъахь, къоман юкъахь хилча, хӀун хир ду боху элчано: «خسف ومسخ وقذف». Дагахь Ӏамаде хьайна, дагахь Ӏамаде хьайна, кхин 18-зза доьшу хьуна ас, дагахь Ӏамаде хьайна. Латтанаш такхар, стигалара тӀулгаш тохар, ша тохар хуьлу иза. Латтанаш такхар, стигалара тӀулгаш тохар, адам хьакхий маймалийн суьрте дерзадар. Кхочуш хила даьлла аьлча теший хьо и кхоъ е? Кхочуш хила даьлла и кхоъ е аьлча теший хьо? Масане гина хьуна ша тухуш? И ду хьуна цига дуьйцуш долу وقذف бохург, и стигалара тӀулгаш тохар, и ша тохар цхьаъ. ومسخ, адам хьакхий маймалийн суьрте дерзадар, кхочуш ца хилла. Кхочуш ца хилла аьлла хета хьуна, кхочуш хилла хьуна. Хьуна гуш дац тахана, хьан къоман юкъа хьан ца кхаьчнехь а лазар АллахӀ лардойла. Амма гуш дац хьуна тахана адамаш тахана жӀаьлеш хила гӀерташ, тӀе хӀуманаш йохкий, биар болий текха а текхаш лелаш хьал дац тахана. Хьал дац тахана адамаха жӀаьла хила гӀерташ, адамаха цхьа кхин йолу акхаро хила гӀерташ. Хаьий хьуна, элчан хьадисан бакъ хилар, кхочуш хилар юьхьиг и юй. Амма хьуна ма мотталахь, иза баккъал адам цу хьакхий суьрте, цу маймалийн суьрте АллахӀ доккхур дац. ХӀара ду и кхочуш хилларг, кхидӀа баккъал дерг хир дац ма мотталахь, и баккъал дерг а хир ду хьуна, и хила а хилла тӀех а даьлла хьуна. И хила а хилла тӀех а даьлла хьуна жуьгтех шайн заманахь. Иштта и юха а хила йиш йолуш дерг, мелхо а, хӀара лаьтташ долчу хьолаца хьуна билггал цу тӀе доьдуш гуш дерг а санна ду хьуна. Амма ومسخ وخسف, стигалара خسف, и латтанаш такхар бохуш дерг, дӀахьажа вай махкахь лаьттарг. ДӀахьажа вай махкахь лаьтташ йолу эрчо, вай махкахь лаьтташ долу кхерамал, вай махкахь лаьтташ долу хьалле, дӀахьажа хьо, ладугӀуш вац хьо, моццул латтанаш текхаш ярташ, хӀусамаш нехан, мел къаьхьа де ду дӀадоьдург, хӀокху сахьта, хӀокху деношкахь цхьаьна. ХӀинца сецна а доцуш дӀадоьдуш хьал дац вай махкахь, моццул меттигаш текхна. Хьуна хьо ца тешара элчано дийцинчух, эшарш шуна юкъахь сов йовлахь, корта бахош долу хӀума шуна юкъахь сов довлахь, шу латтанаш такхор ду шуна бохучух ца тешара хьо? Ца тешара хьо, хала дара хьуна теша. ХӀинца тешний хьо, дӀахьажа хӀинца. Тешний хьо хӀинца, элчан дош кхочуш хуьлуш гина хьуна хьайн бӀаьргашца? Соцуш дац латта когаш бухахь, ладогӀа нахе, моццул Ӏадийна нах, муха когаш бухара латта дӀадахара, когаш бухара меттах дуьйлуш дара-кх и латта бохуш, муха дуьйцу цигахь болчу наха, дӀахьажа хьо. Цхьа меттиг яц, ши меттиг яц, цхьа юрт ши юьртахь дац, бес-бесара метташкахь, вай махкахь го баьккхина дӀадоьдуш долу хьал, хӀокху сохьта, хӀокху деношкахь дӀадоьдуш долу хьал гуш дац вайн массарна а? Элчано дийцинарг ду хьуна иза. Элчано дийцинарг ду хьуна: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. Эшарш лекхар, цаьрга ладегӀар, и эшар лакхурш шуна юкъахь сов далахь и хьал, وشربت الخمور, корта бахош долу хӀума, и леладор шуна юкъахь сов далахь, хир ма ду аьлла элчано дийцинарг тӀедеана хьуна тахана, тӀаккха цуьнан оьшуш дерг, цуьнан хӀинца цунах кӀелхьарволийла хӀун ю, цунах кӀелхьарвала, цу латта такхарх кӀелхьарвала, цу латта такхарх тӀехаа, цу латта лакхарх тӀехаа хӀордкема дуй хьуна тахана тӀаккха, тӀедуьйла хиш а иштта цхьана метта лаьтташ гуш ду хьуна хьал, цу тӀедуьйлуш долчу хишах Нухь-пайхамар захам дагайоуьйтуш санна тӀедуьйлуш долу хиш. Цу тӀедуьйлуш долчу хишах Нухь-пайхамар замангахь-м, Нухь-пайхамар царна хӀордкеман тӀе хиъчхьана ваьллера хьо, ткъа тахана мича тӀе хаа веза аьлла хета хьуна? Тахана муьлха хӀордкеман вала веза аьлла хета хьуна? Муьлха хӀордкема кечво деза аьлла хета хьуна тахана? Дуй цуьнан хӀордкема, цу тайпа долчух, тахана долчу хьолах кӀелхьарвала дуй хӀордкема аьлча, ду. Цунах дерг тӀаьхьа дуьйцу вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Хьо моьттуш валахь, тахана хьо кӀелхьарвер ву, тахана лаьтташ долчу хьолах хӀордкеман тӀе хиъна, я хьо волу меттиг такхайоьллича, текхаш йоцучу метте дехьаваьлла, хьо кӀелхьарвер ву, хьо моьттуш валахь, бакъ дац хьуна. Нухь-пайхамаре ладогӀа ахь, Къуръано муха дуьйцу цуьнан къамел. Тахана Делан Ӏазапах кӀелхьарвер вац хьуна, бохура Нухьо, хӀордкеман тӀе хьалаваьлларг а бен. Амма хьо моьттуш валахь, и хӀордкема, хьо хьалавала дезаш долу хӀордкема, Нухь-пайхамаран санна хӀордкема ду тахана а хьо тӀевала везарг, дац хьуна. Хьан умматана делларг и хӀордкема дац, и Нухь умматана делла дара. Нухь-пайхамар умматана делла дара и боккъал долу дечигах дина хӀордкема. Ткъа хьан умматана, хьуна тахана делларг и хӀордкема дац хьуна цу Делан Ӏазапах кӀелхьарвала. ТӀаккха хьуна билггал хаа ду хьуна, хьо мел лекхачу ломан буьххье хьо валарх, я гӀали юккъе хьо охьавоссарх, хьо йолчу меттера вада а ведда, я цхьана кхечу махка хьо дӀавахарх, я кхечу махкахь вехаш волу хьо а цхьаьна, я цхьана боккъала а хӀордкеман ваьлла, ахь хӀордкема хьайна кечдарх хи тӀе далахь, цхьана кӀелхьарвала аьлла, эрна ду хьуна и дерриге а. Эрна ду хьуна дерриге а, Делан кхел хьуна тӀехь кхочуш хила леллехь, эрна ду хьуна и дерриге а, хьуна кӀелхьарволийла цунах хир яц хьуна. Хьо кӀелхьарвоккхур долу хӀордкема, хьо тӀехиъча ловр долу хӀордкема, хьо тӀехиъча дӀавигалур долу, хьо кӀелхьарваккха ницкъ болуш долу хӀордкема, и муьлха хӀордкема ду хаьий хьуна? Иза Делан омрах, Делан муьшах хьо тасавалар, Делан Къуръанах хьо тасавалар, элчан суннат олуш долу хӀордкеман хьо хаар, ахь дукха бахар, астагъфируллахӀа ва атубу илайхӀи ахь бахар. Хьал муха ду хаьий хьуна? Хьал вай къоман тӀебеана бала бу, вай къоман тӀебеана, бес-бесара махкашкахь, меттигашкахь, цхьана меттехь хиш тӀедийлина хӀаллакйина хӀусамаш, вукху меттигашкахь, йисина меттигашкахь латтанаш текхаш ду, хӀинца соьца дац. И дерриге а ду эшар бохуш долчу къинойх, корта бахош долу хӀума леладар бохучух долу къинойх, цу тайпа долчу къинойх ду и дерриге а. ТӀедеана долу, тӀехӀоьттина долу хьал къоман хьал ду, бохург хӀун ду хаьий хьуна? Къоман къинош ду хӀокхахь Далла хьалакхаьчнарш. Цхьана стеган, шина стеган бехкенца дац, хьуна ма мотталахь, и латта текхина я хи тӀедаьлла хӀусам йоьхнарг ма боьха нах хилла уьш аьлла, ма мотталахь, ма мотталахь. Дала и Ӏазап тӀедоссочу хенахь дика а, вон а къеста а ца во. И Ӏазап шена кхаьччарна юкъахь хила йиш ю дика верг а, вон верг а. Иза цигахь хӀинца хӀара дика верг ву, дониг вон верг ву, хӀара ладугӀуш вара, эшаре важа вацара аьлла къеста ца во. Ӏазап тӀедосса доладелча, массарна цхьабосса кхочу. Амма цу Далла Ӏеса хиларехь, цу эшаре ладегӀарехь, и эшар лекхарехь, и эшар локхуче вахарехь, цу корта бахош долу хӀума лелорехь, цу къинехь къомера хьалакхаьчча, Далла тӀе хьалакхаьчча къа ду, цундела къоман бекхам бу тахана чу буш лаьтташ берг Делера. Къоман бекхам бу тахана чу буш лаьтташ берг. Къомера хьалакхаьчча ду бохург хӀун ду хаьий хьуна? Вай къоман юкъара массо а ву эшаре ладугӀуш бохург дац хьуна. Массо а ву корта бахош долу хӀума лелош бохург дац хьуна. Амма хӀун бохург ду хаьий хьуна? Массо а ву цу декъехь бохург ду. Муха ву хьо цу декъехь хаьий хьуна? Ахь маца инкарло йина тӀаьххьара эшар локхуш волчун, я эшаре ладугӀуш волчун, я эшар тӀехь йолуш хьайна цхьаммо видео яийтича, я эшар тӀехь йолуш цхьаммо статус хӀоттийна хьайна гича, маца тӀаьххьара инкарло йина ахь, дӀаяккха эшар аьлла? Маца тӀаьххьара зуда ялийначохь дӀаяккха эшар аьлла ахь? Маца тӀаьххьара цхьана самукъана даьллачохь эшар дӀаяккха аьлла ахь? Маца накъосташца цхьаьна хиъна Ӏачохь тӀаьххьара хьаллатийча эшар дӀаяккха аьлла ахь? Маца тӀаьххьара хьайн чохь доьзалехь эшар сацийна ахь? Маца хьайн чохь доьзалехь мультик хьожуш, цхьа играх ловш аьлла вахийна долу берега эшар дӀаяккха аьлла, эшар дӀаяккхийтина ахь? Маца хилла цу тайпа дерг? ТӀаккха бохург хӀун ду хаьий хьуна? Хьо ву эшаре ладугӀуш. Хьо декъашхо ву цхьабосса, эшар локхуш верг, цуьнга охьахий ладоьгӀуш верг, и цуьнан инкарло ца еш, айхьа ладугӀуш воцуш Ӏаш волу хьо, кхоъ а цхьабосса ву бохург ду. Цундела вай къомо, вай дерриге къомо цхьаьний дакъа лаьцна долу къа ду, цундела Ӏазап къоман доссош ду. Хьо кхетий, Делера Ӏазап стага цхьамма дина долчу къинах цуьнан хуьлу бекхам, амма къомо дина долчу хӀуманах къоман хуьлу бекхам, умматера даьлла долчу къинах, умматан юкъахь баьржина болчу баланах бекхам цу дерриге умматан хуьлу. И цхьа бекхам цу дерриге умматан бус, и цхьа Ӏазапо хьовздо и дерриге уммат. Иштта къомехь и далахь, и къам а иштта ду, иштта ду долуш долу хьал. Цундела цу тайпа долчу хӀуманах кӀелхьарволийла, кӀелхьарволийла, иза цхьа а бен яц хьуна. Иза хьо цу хӀордкеман хаар, «астагъфируллахӀа ва атубу илайхӀ» бохуш долу, иза тахана вай къомо ян езаш йолу Ӏамал, вай къомо совдаккха дезарг, 10 эзар, 20 эзар дийнахь олуш, вай къам кхерадала дезарг, вай къам меттахдала дезарг, воккха, жима, балхахь верг, мукъаниг, воцург, верриге, верриге и шен мотт бакъ ца болуьйтуш, и астагъфируллахӀ бахарца шен мотт бакъ ца болуьйтуш, вай верриге хьовза везарг ду, вай верриге кхеравелла Деле верза дезарг ду, и астагъфируллахӀ бахарца, хӀунда аьлча АллахӀ бохура, ша Ӏазап царна лур долуш вац хьуна, «ва хӀум ястагъфирун», уьш астагъфируллахӀ бохуш а болуш. Уьш астагъфируллахӀ бохуш мел бу, ша царна Ӏазап доссор долуш вац хьуна бохура, доссийний Ӏазап, доссийна, бохург хӀун ду тӀаккха? Вай астагъфируллахӀ бохуш дац-кх. Вай бохуш делахь Ӏуьйранна хала олуш долу бӀозза астагъфируллахӀ, иза кхачо йолуш дац-кх вай летош долчу къиношах, вай ладоьгӀуш долчу эшарех, вай корта бахош лелош долчух, цу дерригенна и лелош воцчо ца ечу инкарлонах кхачо йолуш дац бохург ду хьуна, Ӏазап тӀедоьссина даьллехь, тӀаккха и тӀедоьссина долу Ӏазап сиха дӀаайба оьшуш дерг, сиха адам цу Деле дерзар, тоба дарца, хӀора а ша-ша верзарца, хӀора а тобанца а верзарца, цу Деле верзарца, къиношах дӀахадарца, къаьсттина, къаьсттина цу тайпа долу и Ӏазап шен хьокъехь хӀоттаделла долчу къинойх, цу эшарах, цу корта бахочух адам дӀахадар, цунах гена далар, цу хӀуманна инкарло я сихдалар, и ца я, и инкарло ца я, кхера а далар, со молла ваций, со дешна ваций, суна цара цхьаъ аьлча дуьхьал ала хӀума ца хуьлий, хьан бала бац, хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду, дӀаала эшар хьарам ю, дӀаала корта бахош дерг хьарам ду, ма догӀу цуьнга ла, дӀаала, дӀаала хьайна яийтинчуьнга, ма яржае иза, ма яийта суна, ма хӀоттае статусе, дӀаала, хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду. Цо и кхидӀа мегаш ю бахахь, цо хьуна аяташ, хьадисаш даладахь, цо хьуна жайни могӀанаш даладахь, хьан бала бац, хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду. И дӀаолуш берш вайна юкъахь хаьий хьуна, сов хиллехьара, дӀасовцучарел а, тӀаккха хӀун дара хаьий хьуна, Ӏазап дуссур дацара. ТӀаккха Ӏазап дуссур дацара. Бахьана хӀун ду? Бахьана и дӀа ца олуш верг ша лелош вацахь, и дӀа ца олуш берш сов хилар бахьана долуш дӀаолучарел а, цундела Ӏазапе хьакъ хилла, цундела Ӏазапе хьакъ хилла, дӀагуш ду хьуна лаьтта. ХӀинц хьаладуьйлуш хиш царний, хӀаллакйо цхьайолу меттигаш, хӀинцул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа текхаш лаьтташ латтанаш, дехьа-сехьа ярташкахь, хӀусамаш нехан, цхьана цхьацца йолу меттигашкахь шайн хӀусаме баха а, я доьшу метте чу баха а цхьана тешаме доцуш, чохь а тешаме доцуш, хӀусамаш юха а еш, текхаш лаьтташ латта, декъаш дохош, текхаш лаьтташ латта ду, дерриге а ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дийццара, дарба цуьнан кӀелхьарволийла цу Ӏазапах, цу Ӏазапанна кӀелхьардовла вай сихо ян дезарг, астагӀфируллахӀ дукха бахар, иза вай къомера оьшуш дерг ду. Ахь ас бахарх кхачо йоцург ду, делахь а ас дича хӀун хир ду аьлла, хьо юьстах виса а ца везарг ду. ХӀора а шена тӀера жоьпалла кхочушъян сагатдеш, хӀора а сихвала, тасавала везарг ду. АстагӀфируллахӀ алссам бахарх дийнахь цхьа 10 эзар лаххара аьлла а хӀораммо а, стаг, зуда, воккха, жима а, массара а. Уггар ала маттана хала дешнаш дац, я олуш дукха хан йойу дешнаш дац, амма чӀогӀа алссам вайгара оьшуш дерг, вай сихо ян дезаш дерг иза ду. Хьажа хьо цу Нухьа дӀадуьйлалуш юьххьехь вай ма-дийццара, АллахӀа муха дира хӀаллак цу Нухь-пайхамар къам а, догӀанаш цу хиш царний хӀаллак муха дира. Цо хӀаллак муха дира, цо ши куьг айбина АллахӀе дехча: «Анни магълубун фантасир», со гӀорасиза хила кӀелвисна, я АллахӀ, суна гӀо дехьа, суна орца валахь аьлча, АллахӀа муха стигланаш ятӀийна дӀайиллина, чу Ӏанийра и хиш, лаьттанаш лоьлхуьйтуш хьаладуьйлуьйтуш цу лаьтта бухалара шовданаш, и шиъ эхий, стигалара, латтара дерг вовшах тухуш, Ӏала амрин къад къудир, шен хьокъехь кхел хила даьлла долчу хӀуманна тӀехь и шиъ эхий вовшах кхеташ, АллахӀа хӀокху дерриге дуьнен чохь хи хьовзийна хӀаллакдира адам. Ахьа хьуна ца хезна, догӀа иза Делан къинхетам бу олуш? Бац догӀа Делан къинхетам. Амма муха тӀаккха хьан махкахь лаьтташ дерг, догӀанаш ихина, догӀа дац бале даьлларг? Муха Нухь-пайхамар къам а цу догӀанаш царний, и стигланаш ятӀа а йина, цу хиш чу Ӏанийна хӀаллакдира? Цундела хьуна хаархьама, ша долу догӀа дац хьуна иза къинхетаме хуьлуш дерг. Къинхетамца догӀуш дерг муьлхха а догӀа дац хьуна. Къинхетам а муьлхха а догӀанца хуьлуш бац хьуна, мелхо цу догӀаца АллахӀа хӀаллакдина, цу догӀа меттан тӀулгаш тухуш АллахӀа хӀаллакдина къаьмнаш ду хьуна. Динна къаьмнаш цу догӀаца АллахӀа тӀулгаш тухуш АллахӀа хӀаллакдина. Хьуна ма-гарра, вай дийцарехь, Нухь-пайхамар къоман динарг а, Нухь-пайхамар къоман хӀаллакхилар а хьуна ма-гарра, и ду Делера Ӏазап, и цу догӀаца хуьлуш долу. Хьуна хаархьама, и догӀа, и даиманна баций Делера къинхетам, цуьнца Ӏазап а хуьлу, амма иза къинхетаме а хуьлу. Цу Нухьо, вай хӀинца вийцинчу цу Нухьо элира шен къоме кхойкхучу хенахь, шен къома цу дине кхойкхучу хенахь ша: «قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша бехира цаьрга, хӀай Дела, шен Деле далхош, ша бехира цаьрга, алийша астагӀфируллахӀ, бахийша бехира ша, «إنه كان غفارا», мел дукха хиларх къиношна гечдеш верг ву шуна иза, бахийша астагӀфируллахӀ, «أستغفر الله وأتوب إليه» бохург, я АллахӀ, ас хьоьга гечдар доьху, ас хьоьга тоба дина воьрзу бохург ду. И бахийша дукха бехира ша шен къоме, тӀаккха аша и бахахь хир дерг хӀун ду хаьий шуна? Иза а дийцира Нухьо, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара: «يمددكم بأموال وبنين ويمددكم عليكم بماء منهمر». Ша стигалара Ӏанор ду шуна хиш чу, ша стигалара хиш Ӏанор ду шуна чу. Муха хиш? И хиш чу Ӏан долу хиш дац хӀинца Нухь къоман бале даьлларг. Деллахь а, и бес-бесара дара. АстагӀфируллахӀ баьхна, Ӏанийнарг, Ӏанийнарг, Ӏанор долуш долу хи, иза дара къинхетамца, беркатаца долу хи. Амма и астагӀфируллахӀ ца бахарца, цу Делан новкъах дӀахьовзарца АллахӀа Ӏанийнарг иза хилира царна Ӏазапе дирзина, Ӏазапе дирзина. Нухьо дуьйцуш царна, и астагӀфируллахӀ аша бахахь, хир дерг хӀун ду шуна, хир дерг хӀун ду шуна, хир болу бекхам хӀун бу шуна, ва стигалара хиш диссор дара шуна, шу шайн даьхнашкахь, шу доьзалшкахь сов дохур дара, шу стоьмашкахь бош-бош шуна дебор яра, латтахь лела хиш шуна лур дара. И дерриге стенах? АстагӀфируллахӀ баьхча, астагӀфируллахӀ баьхча. Цундела имам Хьасанул Басрина тӀевогӀий цхьана стага хотту: «ХӀай имам, шена доӀа дехьа шена, я хӀун дийр дара техьа ша, чӀогӀа къел хьовзийна ша, чӀогӀа къел хӀоьттина шега», аьлла, шен къа бала балхош шена тӀе стаг веача, имам Хьасанул Басрис олу цуьнга: «АстагӀфируллахӀ дукха бахахь», олий дӀавохуьйту. Цул тӀаьхьа цхьа кхин стаг вогӀу, цо балха бо шен бала, доьзалхо вац шен, доьзалхо ло алий, Деле доӀа дехьа шена олий, имам цунна доӀа ца до, мелхо цуьнга олу: «АстагӀфируллахӀ дукха бахахь», олий. Цул тӀаьхьа кхин стаг вогӀу тӀе, олу цо Хьасанул Басрига: «Шен йоккха хӀоьттина вайна, ялта хӀаллакьхуьлуш ду, догӀа доьхуш Деле доӀа дехьа», олий. Хьасанул Басрис жоп ло цуьнга: «АстагӀфируллахӀ дукха бахахь», олий. Цхьа кхин верг вогӀу тӀе, шен беш якъаелла, шен и нисъе, и тое алий, Деле доӀа дехьа шена олий. Хьасанул Басрис жоп ло цуьнга: «АстагӀфируллахӀ дукха бахахь», олий. Кхунна юххехь волчу кхун накъосто цецволий цуьнан балхах олу: «Ва нах, бес-бесара шайн хьаштонаш ялхош тӀе ма баьхкина хьуна, бес-бесара нах, цаьрга массарна цхьа жоп делла дӀа ма бахийта ахь, цаьрга массарга а астагӀфируллахӀ баха ма эли ахь, хӀун ду ахь дуьйцург?» аьлча, Хьасанул Басрис олу: «Ша шегара-м ца дуьйцу хьуна цхьа а хӀума», аьлла. «Ша шегара-м ца бахара хьуна», олий, Нухь-пайхамар къамел, АллахӀа дуьйцуш долу цу Къуръан чуьра и даладо Хьасанул Басрис, АллахӀа ца боху тӀаккха иштта аьлла, и астагӀфируллахӀ баьхча, ша диссорг хилар шуна стигалара шуна хи, ша доссорг хилар, даьхнигахь, рицкъангахь ша совдохург хилар, доьзалш шу совбохург хилар, воцчун доьзал ша лург хилар, шуна беркат дийриг хилар, стоьмаш лург хилар, йокъал дӀайоккхург хилар, шуна стом денбийриг хилар, латта дакъаделлачеран дендийриг хилар, и дерриге ца боху АллахӀа, цу тӀера боху-кх ша, муьлхха а лазам, имам Хьасанул Басри мелхо а вевзаш ву Ӏеламчу нахана юкъахь, муьлхха а хьашто ялхош шена тӀевеана стаг дӀахьажош хилла цо, астагӀфируллахӀ баха олий. Муьлхха а хьашто ялхош шена тӀевеанарг. Хаьий хьуна имам Хьасанул Басри мила ву? ТабиӀи, табиӀи сийлахь, табиӀи баккхийчу табиӀинашах цхьаъ ву. И цу имам Хьасанул Басрис муьлхха а хьашто ялхош шена тӀевеанарг, хӀара хилла шена, кхин хилла шена, хӀара бала, кхин бала, муьлхха а арз дохьуш шена тӀевеанарг, астагӀфируллахӀ дукха бахахь олий дӀахьажош, Къуръанан тӀе а тевжина, Нухь-пайхамар къамел АллахӀа цу Къуръан чохь далийна долу, цундела и астагӀфируллахӀ хаалахь, и ду хьуна тахана вай къоман чӀогӀа хьашто хилла хӀоьттина лаьттинарг хӀокху сохьта лаьтташ дерг, чӀогӀа вай къоман хӀокху сохьта хьашт дерг, вай къомера оьшуш дерг цу Далла тӀе сиха хьал дерг, сихонца цу Далла тӀе хьал дерг, лаьтташ долу хьал, лаьтташ долу хьал вай къомера кхин гена далале, зенаш кхин сов довлале, астагӀфируллахӀ, вайгара сов далар, тӀаккха АллахӀ и бала вайгара дӀаайбар долуш, хӀунда аьлча и астагӀфируллахӀ бахарца ду тӀебаьӀна болу бала дӀаайбар, тӀебогӀуш болу бала юхатохар, къинош гечдар, рицкъангахь беркат дар, и рицкъ сов даккхар, доьзалхо валар, иштта дӀа дуккха а долу беркаташ, и дерриге астагӀфируллахӀ бахарца цу чохь ду, цундела оьшуш дерг вайгара астагӀфируллахӀ ду, АллахӀ ма-аллара: «وهم يستغفرون», уьш астагӀфируллахӀ бохуш мел бу, ша хӀаллакбийр бац хьуна уьш, АллахӀ ваӀда яра, ткъа АллахӀ вац шен ваӀда йохор йолуш, хьуна хаалахь тӀаккха, хӀаллак нагахь вай деш далахь, вай астагӀфируллахӀ бохуш дац хьуна, вай цу хӀаллак хиларх вай кӀелхьара нагахь довлахь, астагӀфируллахӀ бахар цхьа кхачо хиллал барам вай къомера хӀоьттина хьуна. АллахӀ, АллахӀ гечдойла вай къиношна, вай къоман, АллахӀ айбийла вайна тӀера и Ӏазап дӀа, АллахӀ ма дойла вай хӀаллак вайна юкъара сонта нах бахьанехь, къиной дай бахьанехь, къинош леточеран къиной бахьанехь, мискахь сонта нехан, сонта нехан къиной бахьанехь, АллахӀ ма бойла вайна юкъара мисканаш хӀаллак, АллахӀ шеца ийман диллинарш хӀаллак, АллахӀ вай къам хӀаллак, АллахӀ ма дойла, АллахӀ айбийла вайгара бала дӀа, АллахӀ гена дохийла вай цу тайпа долчу къинойх, АллахӀ гена дохийла вай цу боьхачу, цу шайтӀан зурман эшарах, цу шайтӀан нана лоруш, цу дерриге къиной нана лоруш долу корта бахош долчух АллахӀ гена доккхийла вай къам а, дерриге бусулба нах а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.